anga Mir Jumla Muslimrangni olakkiram biapona re·baaha. Ian Muslimrangni olakkiram biap ong·a, ia Assamo. Ia na·simangna biapko mesokatenga. Ian Mankachar ong·a. Ian Mir Jumla Masjid ong·a. Muslimrangni olakkiram biap. Mankachar. Da·alo anga re·baraha. Ia na·simangna biapko mesokatenga. Ian Assamo ong·a.